want for salute all the people dem wey dem go dey watch me for Ground Zero during this time. And for salute wuna, thank wuna for bring me inside wuna house through wuna television. I want for salute our mami dem, our papa dem for Ground Zero, my sister dem, my brother dem. For tell wuna say all we dey together, all man e turn up more for fight for make sure say make we get our freedom. I want for salute our IDP dem in particular, wey dem don run go for inside forest, in particularly the new one dem wey dem don go for forest for inside Bendanu, for inside the Atlantic State dey. We want for salute dem, our people dem also for Jakiri, wey dem don begin dey intimidate dem. I want for salute dem. Our people dem for Wum, we don get the activity dem for this vigilante group wey Mr. Paul Biya Bondo, dem don create am for dey wey dey hunt our people dem, dey kill people dem. We go highlight all those issues dem and many, many more things wey dey happen. And the people dem wey dey still go through the challenges dem for a war time. We dey work very, very hard. I go bring wuna some of those updates dem. But today na a cultural warrior episode of the No Cunny Talk Show. So, ladies and gentlemen, fellow Ambazonians at home and abroad, wuna welcome for the No Cunny Talk Show. Today na a cultural warrior episode, a series wey e dey tackle the cultural things dem wey e dey stop we as Ambazonian people for be effective. That mean say the challenges dem wey we dey go through because of our history. We as part of the black community, part of the African people, we don go through a lot. We don come from slavery, go to recolonization, and now we dey suffer for new colonialism. We don also develop a sort of elitism wey e dey also hold we down. We as the people of Ambazonia, one of the challenges wey we dey face am na the problem of Ambazonian elitism. People dem wey dem don be assimilated, not only by the French system, but those wey dem don be assimilated as well by the so-called Anglo-Saxon, Anglophones, English system wey we don go through. All of them be equally bad. If wuna notice, my country people dem, all black people dem, dem get a unique way for think. Even scientifically, dem don prove am say the brain of a black person, some area dem dey wey be more active than the one for white people. Dem will just be wired differently. And the way we need for approach life, e need for reflect that specific difference wey we get am with other foreigners dem. I want for just check this message. Sometime wuna know na war time this, and we need for dey act as such. I dey get message sometime wey I dey online for this show, so I go dey attend for those messages dem. But ladies and gentlemen, here we go again. I'm back to you. So this show, The Cultural Warrior, is na show for the No Cunny Talk zone wey be specifically designed for tackle those challenges dem. Because any man wey don be broken, any man wey don go through trauma, you need for go through that problem, through those things dem, identify the area dem wey don affect you, so that you fit function more effectively. My country people, plenty thing dem wey we dey face am for this struggle, wey e make am dey be easy for we for fall for the hand for con men. People dem wey dey take this struggle in like say na joke. Na only the things dem wey don build up we, our culture, sometime dem na e dey hold we. Like I talk, e no be unique for Ambazonia. Almost all black people dem dey go through the same thing. Our civilization, e be don be interrupted. I be don share with wuna the map for Africa before the white man e wan come. We be get countries dem, tribes dem wey e don evolve. You remember the Oroko Chukwu state wey be dey confederacy, wey be get part of Southern Cameroon with Nigeria, with wetin wey dem dey call am for Nigeria say Biafra. E be be na a confederation of tribes dem wey dem don develop into a state. Dem be get a means of record keeping, dem be get a currency. Na dem be dey protect that area before the white man dem wan come. Yes, you get other villages dem wey be dey exist inside the hinterland wey e no be be part of that particular country, wey dem be dey exist as villages with the head of a chief. But na normal human process say people dem dey develop from coming from early man, wey e be dey live only man dey stay with yi pikin and yi family for inside stone, for dem for develop into a bigger family, or dem unite with other family dem, dem come together for protect each other, team up for fight, for be able for catch animal for bush. And as dem dey extend, dem dey mark their border, dem become villages. Sometime other villages wey strong pass dem, e dey attack dem. Sometime na climate change, e dey attack dem. Whatever the reason, sometime na some their big person be die, dem chakara, or dem get problem, dem chakara. Dem go migrate again, go for other places. According to the history, e dey show say we, the Bantu people dem, we be migrate come for the villages dem wey dey along the River Nile. The fact say we dey for any village today na as a result of that migration. People dem dey waka come. For the people dem for come, their story, for their history, for their village, e dey talk say na python e be dey lead their people dem. That mean say some chief be dey wey e be see some python, e dey follow am, e lead dem, make dem go for that land, e go fine for dem. We don hear the one for the people dem for Meta. We don hear the one dem for Moghamo people dem. We don hear the one for even the other villages dem, the one for Fako, how all those people dem come about for those area dem. Those leaders dem wey dem be lead those community, na yi wey dem dey call dem say chief. After dem die, the next person dey always comot for that same family. We don develop into a country. So today, ladies and gentlemen, I dey wan talk for wuna about this aspect for our life, and I want to use a video for show am. This video dey be shared, e dey be pushed for many platforms dem from La République du Cameroun. Mimi Mifor, e don share am also, so I think say e even be more better for me for show wuna that video, for talk about the slave's folly, the foolishness of a slave. You know, one thing for get problem, na say you get problem and then you no know say you get problem. Or man wey e don drunk, e no know say e don drunk, or e no fit accept say e don drunk. E be very dangerous. E fit be harm for yiself, e fit be harm for the society. So this folly, this foolishness of a slave, I want make we tackle am today. And I go tackle am using a video wey e don begin dey share widely, e don begin dey push am for major platform dem. And this video na about the life of an Ambazonian boy wey dey for Dubai. E share how dem dey hustle, e day-to-day hustle. And I go show wuna how this type of mentality na e dey destroy our prospect for be free as Ambazonian, even as black people as a whole. So make wuna join me, we watch this video. Make I bring am up, of an Ambazonian wey don travel, e go for Dubai, e dey struggle for work hard for make say make e help e family back home. Na yi wey e don record this video, e share am, e don go viral. Yeah, it's your boy Ajim Maxi, man. This is the hustle, man. You have to fight, man, for your dreams. You have to do the dirty work. You have to do everything, man, to push it. And so, this is what I'm doing for the moment, man. Just to build my dream. I sweep the streets, man, under the sun, you see. Here in Dubai, the desert. It's hard, but So make wuna hear wetin wey this our brother e dey do am. For begin with, na a very good thing for work and for work hard work, for provide food for your family, for put food for table for your family. Na the right thing to do for everybody, for work hard. Ambazonian dem wey dem don travel around the world, dem be a very, very tremendous part for the workforce, be it for America, for Europe, for Asia, be it for Africa as well, for South Africa, for Gabon, even for Nigeria. People dem dey work hard. Even for inside our own country, you need for work hard. But there is something dey wey dey destroy we, wey dey hold we down, wey na a folly. Folly mean say foolishness of a slave. That mean say you don be trapped for some place. Poverty, e don hold you. E don hold your pikin. E don hold your mami. You no fit marry, you no fit celebrate marriage, you no fit buy motor, you no fit live the life wey God want. America dem dey call am say the pursuit of happiness. You need for dig am like ngrombip. Lapiro be talk say even if you dig am like ngrombip, you no fit see am. Lie na lie, you no fit see am. So this our brother na a typical example for the life of many of our people. Yi life dey reflect the mind state of many of our people wey dem dey suffer. Dem get some disease wey I dey call am na the folly of a slave. Dem no know wetin wey dem dey suffer. Dem no know why. Some one dem dey wey na the one dem wey dem comot for Munda Nkwe. One dem wey dem comot for Tiko, Muyuka. Dem dey work njong masi work. But see what he is doing. He told me he can't sit back at home watching his friends working So one dem dey clear na while he just eat. So he is So one dem dey clear na bush. So one dem dey do kind kind thing dem for survive. So one dem dey carry sansan. So one na buy am sell am, dem dey go buy sell. Dey try for make say make their pikin dem, dem comot too, dem be something. Make their pikin dem no suffer the same suffer wey their mami dem, their papa dem, dem don suffer. Na the dream that for all Ambazonian family, all Ambazonian parents. So make wuna watch this boy. This is the hustle, man. You have to fight, man, for your dreams. You have to do the dirty work. You have to do everything, man, to push it. And so, this is what I'm doing for the moment, man. Just to build my dream. I quit the Working hard. Under the sun. Working hard to build your dream. Dubai, the desert. It's hard, but I don't have a choice. I have to. E say, "I no have a choice." Ambazonia, dem don work hard. The one wey na school pikin wey dem talk say if you study, you go succeed. Dem don read. The generation wey be come before we, dem burn the midnight candle. Some one dem suck food for inside bucket for be awake, for learn, for cram work, for do everything for pass GCE. Get flying colours. Some one dem don read sotey because dem comot for poor family. Read, dem feel say dem get dream say when dem pass, dem go be something for life. Wuna hear? A survivor for the moment, but this is not who I am. I have a vision, and God has blessed me with a talent and a dream, and that's So wetin wey this our boy e dey talk, na the hope wey e dey for yi heart. E say, "This is not who I am." This job wey e dey do am, no be the job wey e surely qualify for do am. No be the job wey e surely want for do am. This one for yi na just for the meantime, God don put a dream for yi heart. E know say e be better than wetin wey e dey do am. But the reality na say, na the thing this now wey e need for do am for survive. For yi, e feel say e go do this work so e go go, e go attain yi dream. E feel say e go do this work, e go go attain yi dream. Na hear. And God has blessed me with a talent and a dream, and that's who I want to be. But for the moment, I have to do anything to push that dream. You see, most of the system be designed for wey people like the lay people, wey dem no get some person for the national équipe. Their hope don turn na for talent. Na a situation wey e don be created by the system. You look even for America, most of the black, dem dey see their way out of poverty na through their talent. Become a good football player, become a good singer. So for Ground Zero, most of the people dem, dem wan sing, dem wan sing song, dem wan be musician, dem wan be like Magasco, dem wan be like Tato Steven. Dem want for get a name na through talent. Dem feel say by hoping, by praying, dem go get a breakthrough. What I'm doing. That's why I'm here, cleaning, sweeping the streets, cleaning the toilet, just to build my dream, just to build my potential, just to have something to take care of my family for the moment. That's life, man. You have to get out there and do something. You have to do something. Quit complaining. Quit complaining about the government. Quit complaining about the political situation. Quit complaining about the economy. Quit complaining about hate and everything. And do So this one now na the folly for the slave wey I dey wan explain am for you. This our boy, like many our people, dem get dream, dem get talent, they are smart people, dem fit work hard. Dem know say dem fit do better than wetin wey dem get am. The folly of a slave na wetin wey the slave master e want you for be. Dem want you make you get that hope. That hope no mean anything for dem. Dem want make you even know say you be smart. But wetin wey dem want am the most from you na say make you accept this state of life. For live and live in hope, live in dream, keep on working, dig am for road, do all hard job. Feel say you go succeed. Lapiro de Mbanga talk say na lie, whether you dig am like drum beat, you no go succeed. You go work so for Dubai, work, work, gather your money, feel say you go do small business. Even if you buy that money, buy na taxi for Dubai. You go spend, you buy taxi for 1 million. You ship am for 800,000. You go go reach for port, dem go charge you 1.5 million. That mean say you dey pay for that government more than the money wey pay for the person wey manufacture that vehicle. That is robbery. For make sure say you dey for that level, you go comot for there, you go go for office. That money wey you pay so, e dey go now na for some person yi pocket wey that person shidon for that country. That person shidon for that country, that money you go work am all, you go come give am for yi, e shidon for there. You go carry that motor for go register am. You need for still bribe again. The man wey shidon for that office, e don shidon yi. E don shidon yi because that system don be designed that way wey e dey. Wuna need for understand. E say, don't complain about the system. Don't complain about the government, the corruption. My brother, that is exactly what the government wants you to think. That is how the system was built for you to think. Look at all the countries wey dem dey succeed. All the people dem wey dem dey suffer for those countries, dem know say the person, the institution wey get power for actually make am make their dream come true na a government. You for America, wuna dey see am for TV, any country wey dem choose a good president, dem dey develop. Look at Singapore, dem dey credit their development for their president. That means the individual dem wey dem reach for that country, na for that system wey dey there. For here for Hong Kong wey I dey stay, na one of the country wey get the highest percentage of millionaires amongst themselves. E dey be credited to the British government wey be dey for here. America, the stock market dey go up, dem dey attribute am for the government. The people dem dey suffer, dem dey attribute am for the government. But for we, dem want make you get this slave mentality. Say stop complaining about the thing wey na e suppose for help you. Stop complaining about that. Just keep on dreaming and working and working all your life. Make I leave am make e finish the thing wey e dey talk, and then I go analyze am again for wuna. Something. You have to do something. You see, this is my job, man. So that's it, man. You have to. You have to. If you're not born in a family that has everything to push you, you have to push yourself. So you have to do the dirty work. If you are not born in a family wey dey inside that team, that CPDM Accord, there is no way you can succeed. You can try as hard as you want. There is no way. It is meant for a select few people. Na so the system dey. I go left the boy make e talk through. Then I go deliver for wuna my presentation for this today, this cultural warrior, this cultural war. Because this liberation, we no dey just liberate ourselves from the government of La République. The colonization, e also be psychological. We need for emancipate ourselves from the mental slavery itself, for we for be free. Wuna hear. You have to humble yourself and do what you have to do to push yourself. As you can see, I'm sweating. I've been doing this job, man, for 2 years. It's the first thing I did when I had nothing else to do. But this is not me. That's what I tell myself every day. Every day. So this one na the folly of a slave. You dey suffer, you dey deny yourself say no be you that. You dey deny yourself say no be you that, so you dey suffer. You go even go for some church. The pastor sef go help you for fool yourself, for tell you that you are rich. In the name of Jesus, you are already rich. Even when you are poor, that is a form of illness. Even Jesus Christ never preached that type of gospel, eh? Jesus Christ never give these people this type of hope. God dey give you the hope say you will change, your life will be changed. Your life will be changed. Not that you are poor and you say that you think that you are rich. You are suffering. You think that something will change. You will suffer like that. Your grandchildren, your children and children will suffer. You cannot continue to live in a survival mode. You can't. That is not your life. He knows it, and a lot of our people know it. Dem dey work hard, hard. Dem dey push truck, push truck, drive taxi, drive bendskin. There is no way you can come out of that situation. I will tell wuna why. Because I know that God has a plan for me. I know that there's a purpose for me, and I'm just doing this to enable that purpose. I'm working hard on it. And I respect even this job that I'm doing. I respect it because it's what is pushing me. It's what is giving me the means to push my dreams. My brother, na your life that o. That is your life so as you see. That is your life. Your life don dey so for 2 years. You dey work for Dubai, you dey push, you dey clean road. You feel say e go change? E no go change. If you continue for do that same job, you go do am sotey you kam die. You gather small money, you go give am for some people wey dem don put dem for some position for that country. Dem go take that money go begin build their house. Your girlfriend wey na wey e dey for that country, dem go begin sleep that girl. Until the day you come over, e go come leave you go marry another person wey dey for some good position. If you dey drive na bendskin, your life go continue for dey so. If your pa be dey sell na charcoal, you go grow come begin sell charcoal. If you come better sef, you go dey push na truck. E no go ever change. E will never change because there is something wey I go tell wuna wey dem dey call am say a government. Wuna need for get the right sense of entitlement and why wuna dey suffer, why we don suffer for this way. Some of us be lucky sef for diaspora. So we don come be able for integrate ourselves, be able for become citizens, and we fit get proper job, we fit buy property, we fit live. But so this is not still our natural life because we were born to live somewhere. Once you leave your country, you don sacrifice a lot. A lot of people wey dem dey for there, dem never know. But there is a lot of things you give up. Even the smell of the ground, I miss the smell of Bamenda. The air, the people, you know, Bamenda is city wey you comot for weekend, pikin dem don dress with their small, small fine clothes dem. Boy dem, girl dem dey waka for outside, your whole social fabric, you dey cut off from dem. You go for a white man country, you dey give up a lot. You dey give up a lot. Our greatest punishment na say we dey for diaspora. We want for come back for there, we want for dey for there. But we don be trapped because the system don make am e be impossible. E don be a cycle. Only the rich, the rich, dem will remain that rich. The one dem wey their papa dem dey with some certain family, wey na dem be don go be part for that people wey dem be go connive, collaborate, collaborator, dem dey work with the regime. Na so dem go be. The country be na for collaborators. E be na for collaborators. But it cannot only be like that. I go want first start for talk about, make wuna know say there is a difference. The whole aim for the system na for convince people dem say things dem remain the way wey e dey naturally. I want for tell wuna say e be different. If that so-called Cameroon, make I call am the Cameroon as e dey. Time wey Ahmadou Ahidjo be dey, wuna be see how things dem be be different. Time wey Foncha be dey for our side, wuna be see how things dem be be, how things dem dey go, and place wey things dem for go. Business people dem for fit run that country even pass Paul Biya. E for fit fine sotey we forget sef our right for fight for justice for our own country wey dem don colonize am. There is always a different way. People dem, as dem don evolve, every society, like Karl Marx talk, the whole setup of a government is to protect property. for people to exist, about property. Because every human being, your natural instinct is to own property, my thing. Your sense of your ability to own property, what belongs to you in a society, what does not belong to you. That is how we develop your family, your property, your house, your village, your land, your identity. It's all about your property. Government dem don evolve, society dem don evolve into a community, a village. You see some country dem even build a wall. A wall because the whole essence for a government na for create a space, a physical space for wetin? For people dem for be able for live in safety, for provide security. So the main job for a government na for provide security against outside forces, so that the people inside dem go get an environment for live freely and enjoy, for chop, cook, dance without worrying say some person go attack you. And then create internal rules and regulation for guide the people dem for live out their life, for enjoy life, pursuit of happiness. Some people dem dey specialize for become army. Some dem dey specialize for cook. Some dem dey specialize for do different job, depending on their what? Depending on what? Their competence, their talent for a society for be better. But na why that wey you see country dem wey dem dey succeed, like for America, you fit work from farm, you fit work for person wey dey wash plate and cups, you come be manager for that company because dem get that system in place for equal opportunity. Dem get that equity for their society, fairness, justice, government for the people. The people governing themselves by their elected representative, they have a say in their life. The government is there for them. The law is there for them. In other countries, like what we have in Ambazonia, occupied territory by La République du Cameroun, the government is the key of everything. The government there is not a government for the people. It's not a government elected by the people, protecting the right for the people. The policeman wey wuna dey see am for street, dem no dey for protect wuna the people. Dem dey for protect the ruling class, the CPDM elite, the governors, the SDO, and the collaborators wey dey work with dem. Na dem dey protect dem. Wuna na just the tool for begin dey work the mechanism make those people dem dey live their life. Government na the ultimate power for every society wey e dey determine everything, whether the people dem succeed or dem no succeed, e dey be determined for a larger extent by the government. The government, when that government be na the problem, you will never succeed unless you solve that problem. The government, e get the monopoly for take control of all major resources, petroleum, bauxite, whatever. E be under their control. E get the power for regulate even businesses. Above all, the government, na e dey decide the value of anything, because na government dey produce money. That mean say if dem fit produce all that money give am for one man, that man go dey control all man because na e get that legal means for buy, that power of purchase. Na government dey determine everything. Even scientists, what they can do, what they cannot do, what they can research, what they cannot research. Even the banks, na government dey provide money for banks for loan am out. Wuna see sometime for Japan, even for Hong Kong here, government dey provide money for bank for give am for businesses at 0 interest percent. That means free money for investors to invest. And dem even guarantee loan. For here for Hong Kong, every citizen, the government dey guarantee up to $500,000 for you to be able to borrow in the bank. Wey if you no fit pay am, you come default the game, the government go repay. So the government dey empower people dem. Because the government dey take all power from everybody who live around that territory, around that fence, around that country, that territorial integrity. The government exercise the power of the collective, called the power of sovereignty. Na that power dey determine the value for the people dem for that country, the right of the people dem for that country. That power na e dey take everything wey wuna feel e be meant to empower you. Na e dey collect tax. The government get all that money. Now, na who go dey for that government? Because those people wey dem dey for that government, na dem go get all those advantages. Na dem go get all those advantages. So if a society dey wey that government e be stagnant, na only the same people, e be unable, e no get chance for room for new people for come inside. Na people for a specific class, then the rest people dem go suffer for their life. Because everything be finite. That mean say anything get limit. The amount of corn chaff, amount of beans, amount of whatever, e get limited number. If all the collective value for all the whole country, e dey be governed by the government, e dey be controlled by that government, then that government get a tremendous power. E get a tremendous power. If that power be remain in the hands of a few, whether you do up, go up, come down, you no fit pass the value level wey that people dem don set am for you. Na dem dey determine everything. Na why that you see say for banks dem, you go for credit union dem for inside Bamenda, for inside Buea, for inside Kumba, for inside Victoria, dem get a limit for the amount of loan wey dem fit give am. No matter whether you go bring all your land say you wan borrow money, dem get a limit. For their own towns dem, the allocation of money wey dem dey provide am for their own people dem, e be different from the one dem provide am for we. Na government e dey determine all those things dem. Even when dem employ people, dem go decide for carry you go put am for side wey you go dey pay house rent dem for that side, dey spend that money dem for that side, so that at the end of the day, you dey build house for their side, na dem dey prosper. Na the government is the key. Government is all the change you can ever have. Without the people having a say in their government, their life is useless, is miserable. They cannot succeed. If you are somebody wey you be na a truck pusher, you will be a truck pusher for all your life until you die. I be sorry to tell you. If you dey carry na charcoal, you go carry charcoal sotey you go die. Your pikin dem go do the same thing. Begin dey dream. The only way out for you na for go entertain those people dem. Na why that you dey find talent. Abdul, 30 minutes. No, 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 I not forget. 30 minutes, please. So, the government wey e don hold the people dem for hostage, there is no way they can survive. Even the British people, dem be get for that situation wey dem be go through the Norman period, the period of the Normandies, wey dem decide for rally, say dem must fight for take control of the power to govern themselves. For a government to be able to create a system of governance that will be fair. So, I'm doing, I respect it because it's what is pushing me. It's what is giving me the means to push my dreams. So, if you don't have, you So, my brother, key. Na yi dey destroy the life of all the Southern Cameroonians dem. Until you live in a country wey dem dey experience a different, you might never know the tremendous power the government have over you, over the people, the level of success, what they can succeed and what they cannot succeed to do. Na that government, e get that power. Na that government, e be the key. You need for fight for solve that problem of that government. Traveling abroad will not help us. We have traveled. It may help few of us because in abroad, only 70% of the people who travel abroad do not make it. They don't even have paper. They cannot even travel back home. They will remain in that perpetual job cycle, doing that hustling, remaining in that level. 70%. We must fight to change and take control of our government, to determine. And a government, e no just be enough for get a government, because La République get a government. E must get a government wey e don set a place, a pace, a rules and regulation wey e dey apply for all man. No man no be above that law. Wey e get a system of fairness, equity, wey people dem dey get advantage, dem dey get opportunity based on their competence. Because if you wey you no be competent, you get a job just because say na your papa e be get that job. The person wey e be qualified wey for do that job better, so that the collective people dem go prosper, e no go get that job and e go be stagnant. And people dem wey dey for maintain an illegal system, system wey no be compatible with the natural order, dem need for start dey even punish the poor people dem more and more, so that make dem no be capable for fight back the system and for take over the system. So e be very important make our people dem no fall for this foolishness of the slave. For believe say you no suppose for blame the government. You just suppose for accept life the way wey e dey. Just begin dey suffer, suffer, suffer. Wuna go suffer sotey which generation go come stop am? Wuna dey see how people dem for America, how dem dey enjoy their life. All man get the possibility if you work hard for make am. Because the system, e no be based on hereditary. Like some chief palace dem, you be na chief because your papa be na chief, because na papa chief. No be because you be qualified. No be because you love your people. No be because you fit represent the people. So whether you do bad for the people dem, dem just need for take am, take am na so life dey. Like how the stupid man Atanga Nji Paul come talk say na God make Mukete make e be chief. No. So na God be make Paul Biya make e thief election for Fru Ndi? So God dey support thief? So make we go kill that Ekelebe dem. Na God make am you go kill that Ekelebe, make no Ekelebe no come kill you back? Of course, no be so. Na a fool yi that. We be primarily responsible for our future. We must create the future we want. People who succeed in life did not succeed out of luck. They didn't succeed out of luck. They take the right decisions persistently to change their circumstances. You cannot be doing the same thing and expecting that your circumstances will change. It cannot. You must change and create an enabling environment for you to succeed. Once that enemy, that elephant in that room, as Honorable Weber talk, when the law is illegal, when the law, it becomes a chain on you, then you have that, you must resist. Running away, because accepting to stay that way for the rest of your life will never change anything. That dreams will never come true. Manna will not fall from heaven. Miracles will not come. For the American people to enjoy, to have the right to pursue happiness, to have the right to succeed when you work hard, somebody somewhere fought hard to change the circumstances to put the system in place. Their forefathers went to war. They were persistent. They took the enemy by the horn to free that country from the British, to free that country and create a system where they can live in freedom. It is only created by men. Because as Karl Marx talk, our natural instinct is greed. We want to be greedy. We want to own process, own this, own this, and take that. Unless a system is put in place, the system will not appear in place. It does not appear automatically. You have to put it in place. Ambazonia will not be free because it was God ordained. Remember, even the Jewish people, wey God promise dem say e go take dem out of Egypt, they did not just appear in Egypt. God did not just send Moses to come and drag them out of Egypt. Moses came and delivered them a message. And when they did not obey, when they did not believe, when they did not act, they suffer. God did not come and push them across the river, the Dead Sea. He opened the sea, he showed them a way and said, "Walk through." God will not come and free Ambazonia. God will not come and free Ambazonia unless the Ambazonian people, they are determined to be free and they are ready to take the actions that is going to free them from this colonialism and also put in place a system that is going to put them on a land map, on a road, on a highway for success. A system based on meritocracy. And we have to start it now. We have to think that way. We have to act that way. We will not have justice if we don't practice justice, if we don't demand justice, if we don't do justice. It doesn't happen that way. Life does not happen that way. We will never be free from La République if we don't fight for the freedom. Our soldiers, that Christmas, dem dey ask me, "Capo Daniel, send me Christmas this, send me Christmas this. We want gun here, we want gun there, we want bomb here, we want bomb there." Those things, dem no go ever happen if you do not donate. If you sit for diaspora, you feel say, well, na do pray, you go pray, oh, God will help you. God will not help you. One of the gifts of the Holy Spirit is self-control. That means you are in control of yourself. It is the will of God for you to make that decision, make that sacrifice, make that investment to free that country. My country people, make man no fool wuna say you go just shidon for house, help go come from somewhere. Make man no fool wuna say you go continue di work, njong masi work, njong masi work, you succeed. Wey Cameroon, Ambazonia dey under occupation for La République. No, dem go come drive wuna for that wuna house dem all. Dem go burn we villages dem all. Drive all man out. Dem don dey drive we out already. From the time wey I graduate from high school, vast majority of my classmates, dem all dem dey abroad. Now dem dey drive now na gun, at gunpoint. Now dem don already make am say the one wey dem sef dem don go back for outside, dem no fit come back again. The door don close for wuna for life. Wuna fit feel say na joke. It's not a joke. Na the instinct of human being. Dem go take our land. Dem dey drive people already for Victoria. Dem go take that land completely. Now so, for inside Menchum and Boyo, dem dey already, Ndawara dem, Ndawara and Ndapolo, dem dey already bring Nkasang people dem for inside Nigeria, make dem come replace our villages or cow dem. E dey happen now as we dey talk. If we lose this war, our people will remain slave forever. They will remain slave forever. And boys like this, boys like this, our pikin dem like this, dem go remain forever dey broke concrete forever, dey push bendskin forever, dey push truck, carry sansan forever. Only the pikin dem wey dem dey, the parent, the family wey dem get some person for dey, dem go dey come choose na only one eye man for that family every 5 year, put yi for that position. Dem will never make availability for empower our people dem for come out of this nightmare wey dem dey dey. Whether you get sense na how, e no go matter. We go still dey suffer this way because we don lost our sovereignty. We no get power for determine the value of our work. You fit work like that anyhow. All e take, La République go come give the money na for some other person. You come crack that concrete, go give am for dem. Crack that concrete, go give am for dem. Past year, you be na slave, we be na slave for dem. Na so e dey, suffer pikin. The only way for freedom, we must pay that price. Na for ghost town and AK-47 for fight, take out the enemy out of your house, make am make dem be uncomfortable, take back your country, determine the value of your product, determine the prospect for your pikin dem for get job, take control of your own country. Na the only reason that we fit succeed. The people dem for America, dem dey succeed no be because say dem be different from the people dem for Ambazonia. As a matter of fact, people dem wey if dem be dey for Ambazonia today, dem no for ever fit take care of themselves. Dem dey for America, dem dey take care of not only themselves, but dem dey take care of their family. Why? Ambazonia be fertile pass America. The only difference na government. That is the only difference between abroad and home, is government. So, this my brother. Yeah, it's your boy Ajim Maxi, man. This is the hustle, man. You have to fight, man, for your dreams. You have to do the dirty work. You have to do everything, man, to push it. And so, This is what I'm doing for the moment, man. So we need for work. We need for work hard. But working hard will never change our problems, our basic problems. Will never provide us the empowerment we need to be able to pursue our happiness. One aspect to be happy na for live in a fair society where you get an equal chance to succeed in life. Wey you no succeed na because of your family. You succeed na because say you be competent. When dem know say people dem get merit for get the position dem wey dem get am, even the one dem wey dem dey work the poor job dem dey be happy. Because dem know say at least dem no be capable. But if you be capable for be better, but you dey earn less, you dey get less opportunity dem, then some other man dey prosper just because e comot for some family, you can never be happy. There will always be imbalance. They will always pressure you. They will always make you feel bad, and they will come to take even the little that you have. Just to build my dream. The folly of a slave. The streets, man. Under the sun, you see. Here in Dubai, the desert. It's hard, but if you dey dig am like ground beef. I have to do this. A survivor for the moment. But this is not who I am. I have a vision. And God has blessed me with a talent and a dream. And that's who I want to be. But for the moment, I have to do anything to push that dream. That's what I'm doing. That's why I'm here, cleaning, sweeping the streets, cleaning the toilet, just to build my dream, just to build my potential, just to have something to take care of my family for the moment. That's life, man. You have to get out there and do something. You have to do something. Quit complaining. Quit complaining about the government. Quit complaining about the political situation. Quit complaining about the economy. So that one na the foolishness of a slave. Say make you no complain about the main thing wey na e fit change your circumstances. The main thing wey fit change circumstances for all the boy, all of us, na the government. Wherever you are, good government means good life. Bad government means bad life. That is just it. Because the government don collect everything wey e be needed, wey e be valuable. Na dem dey empower, na dem dey decide on the value because na dem dey produce currency. Na dem dey produce currency. So you no fit begin dey suffer and then dey talk say the main cause for your suffering, you go ignore am because you wan just stay in peace. My brother, your life like this so, you get matter. You go suffer sotey you come die. Maybe they will bury you for Dubai. Maybe they will bury you for Dubai. You need for donate money, free your country, so that you fit go live happily in a fair society. And for the Ambazonian dem wey dem dey for the revolution, wuna must ask fairness. The type of Ambazonia wey wuna want am tomorrow, wuna need for start ask am today. So God bless wuna. This one na a special edition for the No Cunny Talk Show. Na almost Christmas Day for here. We dey always, for our tradition, we dey go through Christmas na with prayer. We no dey just pray. We dey pray and then you go work. When you dey wan go exam, you no dey just go pray say you go pass exam. No, you go pray and then you go read and then you pass exam. So when we dey work, we no dey just work say our circumstances go change, our country go change. We need for work the money, carry am, go effect that change. We need for hold that government of La République, move am out of our country, bring in a better system wey e go be fair, e go be equitable, e go create equal opportunity, e go empower the citizens dem with the resources of the country so that dem fit prosper. E no go be na a country of capital flight, wey all the resources wey God don bless the people dem for dey, for make am make dem be able for take care of themselves and live and pursue happiness. Dem go carry am all, go give am na for white man people dem, carry am all, go put am for their private bank accounts dem, then the people dem go dey suffer forever. E no go ever change if we no change am. We must be the change we want. We must make the changes we want. It will not change by itself. No be dreaming and hoping will change any situation. Na action. Those wey dem don succeed for life, ask them, interview people who are rich. It's because they were, how do I talk? How I fit explain this thing? They will be consistent in fighting for something that they believe in. The thing did not just come. They work hard for it. They work hard for it in an environment where you can succeed. Remember, the environment is very important. You cannot succeed in a country as a person when you are not a citizen. Even in America, if you dey for America, your limit, you get a limit, depend on your status. You get a limit depending on your status. So people dem wey dem dey for America, wey dem get green card, dem get different level dem, dem get different opportunities than one dem wey dem no get green card, wey dem dey na on ajoro. One dem wey their paper dem don burn, their ajoro don burn, dem be different. So if you dey for a country wey you be na a second class citizen, like how citizens dem for Southern Cameroon dey, you get limitation. Even when dem don accept you amongst their milieu, you get your limit, you get your limit. For we for be able for live out our full life, we need for create that environment wey the government, e go be na the government for the people, by the people, a government that is really for the people. God bless wuna. Stay tuned on ACN TV. We will be right back.